bleser o'r mwyaf ydy cael hwyluso'r eitem nesaf hon ar yn agenda ni heddiw. Mewn cyfnod ble da ni yn gosod targedau diri i'n hunan, da ni sôn am hunan wella, da ni sôn am werthuso, mae'n bwysig bod ni yn cymryd saib i ddathlu yr holl bethau arbennig sy'n digwydd yn ein sefydliadau ni. Y pethau hynny sy'n gwneud gwahaniaeth i blant a phobl ifanc o ddydd i ddydd. Felly, bydd yn panelwyr ni heddiw, pob un ohonyn nhw yn arweinwyr, yn trafod sut maen nhw wedi mynd ati i hyrwyddo'r Gymraeg yn eu sefydliadau nhw gan ddatblygu arferion da. Ond yn ogystal â hynny, mi fyddan nhw yn ystyried yr heriad, yn clywed dipyn am yr heriau heddiw, sy'n bodoli yn ein sector ni, a pha gama eraill sydd isio i fynd i'r afel ar heriau hynny, mwyn sicrhau cydweithio pellach. Falla, gyda nifer ohono ni o sefydliadau gwahanol yn ystafell heddiw, bod ein blaenoriaethau ni yn amrywio o bryd i'w gilydd, ond un peth sy'n sicr, mae'r nifer ohono ni sy'n yma heddiw yn testament i'r ffaith bod ni'n angerddol am y Gymraeg ac am uchelgais Cymraeg 2050. Felly, cyn i ni gyflwyno y panelwyr, gaich atgoffa chi bod modd i chi sganio'r cod QR i chi gael dysgu mwy amdanyn nhw a darllen i biwgraffiadau nhw. Felly, y panelwyr. Y cyntaf i siarad prynhawna fydd Gavin Ashcroft. Mae Gavin yn bennaeth Addysgol Gymraeg Llwyn Celyn. Yna, da ni'n croesawu Maerig Jones. Mae Maerig yn bennaeth ar Ysgol Gyfun Llangynnwyd. Yna, da ni'n clywed gan David Hughes, sydd yn bennaeth ar Ysgol Pob Oed Caerhelen. A wedyn, mi fydden ni'n clywed gan Gwawr Meilor, sydd yn ddarlithydd mewn addysg Gymraeg yn Brifysgol Bangor. Felly, unwaith y byddwn ni wedi clywed gan y pedwar ohonyn nhw, mi fydd yna gyfle i chi wedyn yn debyg iawn i'r fformat ffor yma, i fod yn sgwrsio ar eich byrddau, a mi fyddwn ni wedyn yn croesawu cwestiynau o'r llawn. Felly, gan y croeso cynnes ydyn ni gyd, gawn ni drosglwyddo yr awena felly at Gavin. Helo. Tan da, hawb dal ar ddi hun ar ôl cyddio. Dwi'n siŵr ni wedi cael gymaint o negesuon mor gadarnhaol bore yma. Mae wir wedi wneud i ni feddwl, yn sicr fi fel arweinydd, sut ydyn ni'n ymdrin â'r Gymraeg a'r gymuned Gymraeg sydd gyda ni yn Llwyn Celyn yn y Rhondda. Ac yn sicr mae wedi herio ni yn y ffordd i ni'n ymdrin â'n rhieni felly. Dwi'n credu bod yn eitha hawdd i ddweud allan ni gwyno bod yr rhieni ddim yn siarad Cymraeg a'i plant ac yn y blaen. Ond wedyn ni, faint ydyn ni'n herio'r rhieni hyn i siarad Cymraeg gyda'i plant? Faint o Gymraeg ydyn ni'n siarad gyda'r rhieni sydd yn i caniatáu nhw falle i gael yr hyder i siarad Cymraeg. Felly mae hwnna rhywbeth oeddwn ni'n mynd nôl yn sicr i'n hysgol ni i faint o Gymraeg ydyn ni'n disgwyl. Beth yw'n disgwyliadau ni o'n rhieni yn hynny o beth. Felly diolch am bore yma i bawb sydd wedi cyfrannu. Dwi'n credu y peth fwyaf bwysig o beth wedi clywed bore yma yw'r weledigaeth yma dros y Gymraeg. Mae yna lot ohono ni wedi bod trwy'r system addysg Gymraeg, yn enwedig ar ddechrau brwydr addysg Gymraeg, beth sy'n ddisgybl yn Ysgol Gyfun Rhydfelen a Maerig, a mae'n siŵr yna rai o Lanclwyd, neu Ystylefera wedi bod trwy'r un fath o brofiad, lle o'na angerdd amlwg i addysg Gymraeg lwyddo. A dwi'n credu o'na, yn sicr o'na fwriad yna yn doedd, ac oedd yna athrawon yn mynd yn filltir ychwanegol hynny, sicrhau bod ni fel plant yn cael y cyfleoedd gorau mwyn i addysg Gymraeg lwyddo ac i ni dyfu yn unigolion cyflawn, nid dim ond o fewn y dosbarth, ond tu allan. Dwi wedi nodi ambell beth. Yn 1962, pan agorwyd Rhydfelen, dyma'i gweledigaeth yn 1962, sef rhoi cyfle i bob disgybl ddatblygu'r gelfyddyd o gyfathrebu drwy'r Gymraeg a'r Saesneg gan bwysleisio'r Gymraeg fel cyfrwng yn arbennig. A'r ail beth yn ymwneud â'r iaith, nath nhw sôn nôl yn y 60au, oedd i drosglwyddo i bob disgybl falchder o fod yn Gymro
a phenderfyniad I ddiogelu parhad y genedl. Mae'n swnio bach yn dramatig yn dweud. Dwi'n credu bod ni gyd erbyn hyn ar ryw fersiwn o'r weledigaeth hynny. Felly dydw I ddim yn meddwl bod yna lot wedi newid dros y degawdau diwethaf. Mae'r cariad a'r ymrwymiad tuag at y Gymraeg, yr un mor gryf ac oedd hi'n y 60au. Dwi'n credu bod cymdeithas o bosib wedi newid rhywfaint ers hynny a wedi gorfod addasu sut I ni'n darparu cyfleoedd i'n plant ni. Felly yn sicr mae'r weledigaeth yna yn hynod bwysig I ni, yn sicr yn Llwyngelyn. Yr un cwestiwn falle byddwn ni'n gofyn yw, a falle o'n mhrofiad I yw hyn yn Llwyngelyn, yw ydy'r un angerdd yn dod trwyddo gyda'r athrawon newydd. Fi'n gweld o benodi athrawon newydd, dwi ddim yn siŵr os ydy'r filltir ychwanegol hynny, neu os ydy'r un angerdd o bosib yn dal I dreiddio trwyddo. Fi'n credu bod e'n her I ni fel athrawon I ddangos yr angerdd yna iddyn nhw fel bod nhw'n gallu efelychu yr angerdd yna, fel bod nhw'n gallu datblygu yn eu gyrfaoedd nhw a mwyn ysbrydoli y genhedledd nesaf. Felly dwi'n credu bod hynny hefyd yn her I ni wrth I ni drafod athrawon newydd sydd yn dod mewn i'r proffesiwn. Fe dyfais I lan yn Rhydfelyn ym Mhontypridd. Doedd yn rhieni ddim yn siarad Cymraeg, doedd yna neb yn y pentre yn siarad Cymraeg. Felly yr unig Gymraeg ges I oedd trwy'r ysgol gynradd. A wy'n credu o'n I yn ffodus iawn o athrawon oedd yn ymroddgar ac yn sicr oedd gyda ni bennaeth oedd yn hollol ymrwymedig I addysg Gymraeg ac I wneud yn siŵr bod ni blant Saesneg, os liciwch chi, achos doedd na ddim Cymraeg o gwbl, yn derbyn y profiadau gorau mwyaf cyfoethog posib. Ac mynnuol chi yn anferth i'r ysgol hynny am y profiad, achos yn sicr, dwi'n credu bydden ni'n stedd yn un heddi oni bai am yr ysgol a'r athrawon, nath roi gymaint I ni yn tyfu lan. Y profiadau hynny fi'n credu sydd wedi aros gyda fi yn sicr. A dyna beth dwi'n credu sydd yn falle gosod addysg Gymraeg ar wahân, yw bod y profiadau mewn plant ni'n derbyn yn rhai sydd yn aros gyda nhw am beth, fel y fideo o Caer Elen, ddywedodd y ferch, mae'r cyfleoedd allgyrsiol yw'r rhai mae'n cofio fwyaf, a falle dyna'r rhai sydd yn isbardino hi siarad Cymraeg, y tu allan I furio'r dosbarth. A fel wedodd Efa, mae rôl athrawon yn ganolog I weledigaeth y Gymraeg, a dwi'n credu allwn ni bwysleisio hynny ddigon, a fi'n credu bod hwnna'n yr her I ni roi'n athrawon ni'n sicr yn Llwyngelyn. Fydd y plant ddim yn derbyn y profiadau yma, oni bai bod ni'n darparu nhw ar eu cyfer nhw, a hynny drwy bartneriaethau gyda'r Urdd, neu mentrau iaith, neu pa bynnag bartneriaethau eraill. Mae'n hanfodol, os nag ydyn nhw'n cael yn y cartref, ac yn sicr dyn nhw ddim yn cael yn y Rhondda gartref, bod yna ddyletswydd arno ni, yn enwedig ysgol gynradd, mae'n fwy o her dwi'n credu yn ysgolion uwchradd, ond yn sicr yn ysgolion cynradd bod gyda ni ddyletswydd. Mae yna rhyw gyfrifoldeb dwi'n credu arno ni I sicrhau bod ni'n rhoi'r cyfleoedd yna i'r plant. Ac eto mae'n dod nôl i'r weledigaeth wrth gwrs, bob tro. Beth sy'n bwysig I ni, a beth sydd yn bwysig I addysg Gymraeg yn y cwm, ac wrth gwrs y dylanwad mae hynny'n cael ar Gymru gyfan, os nad yn rhyngwladol. Yn Llwyngelyn hefyd, nath ni'n ieithu lot gyda beth oedd Caer Elen yn dweud yn y fideo hefyd o ran y cwricwlwm. Dwi'n credu bod e'n bwysig bod plant yn ymwybodol o'u hanes nhw, a'u lle nhw yn yr hanes hynny. I ni'n sicrhau bod nhw yn gwybod am eu hanes lleol, ac ni'n cynllunio'n eitha bwriadus o ran enwedig y Gymraeg, bod nhw'n deall brwydr yr iaith Gymraeg a faint o waith sydd wedi cael ei wneud mwyn diogelu'r iaith. Ac nid ar chwarae bach wedyn ni, I ni'n trin yr iaith Gymraeg yn yr ysgol, a lle weithoch chi y pechod mwyaf yn Llwyngelyn o siarad Saesneg. Mae yna blant yn snitio ar unrhyw un sy'n dweud gair Saesneg. Mae'n sôn am frawddeg, mae'n bechod mawr, a nid oherwydd bod nhw'n wedi cael stŵr, ond oherwydd falle bod ni wedi, a nid dim ond fi ni sôn am genedlaethau o waith fan hyn, bod ni wedi rhoi ynddyn nhw y balchder yna dros yr iaith,
trwy gynnig yr holl gyfleoedd yma, ddyn nhw'n mynd i steddfodau ac i wyliau ac i wahanol gynhadledd neu rhyw fentre sydd yn digwydd yn lleol. Ac felly mae'r partneriaethau yna gyda'r Urdd a'r Mentrau Iaith yn hollol hanfodol i hynny ddigwydd. Mae'n siŵr, ar ôl y gestyn diweddar ni, dath e mas bod 64% o'n rhieni ni'n siarad Cymraeg. Oedd yn agoriad llygad achos yn sicr o weld y plant sydd yn dod mewn i'r ysgol yn y feithrin, prin iawn yw'r rhieni ni sy'n siarad Cymraeg gyda'i plant nhw'n gytre. A dwi'n credu o ran partneriaethau gyda mudiad meithrin ac yn y blaen, mae'n allweddol bod y gefnogaeth mas yna. Ac eto, falle bod yna fai arno ni fel ysgol bod ni'n mynd i herio nhw ddigon i siarad Cymraeg, a mae hwnna'n rhywbeth y byddwn ni'n sicr i wneud pan ewn ni nôl i'r ysgol. Ond yn sicr o ran y cwricwlwm a chynllunio, mae hanes Cymru a i lle nhw yn y byd sydd yn bwysig i ni. Ac yn olaf y cydweithio, mae pontio gyda'r ysgolion uwchradd yn hanfodol. I ni'n wneud yn siŵr bod mae gyda ni athrawes bontio yn Nghwm Rhondda sydd yn mynd ar draws pob un ysgol ac yn ei dilyn nhw wedyn i'r ysgol uwchradd. Mae safonau'r iaith yn hynod o bwysig, a mae pharhad o'r cynradd i'r uwchradd yn allweddol, achos fi'n siŵr wneud Meirig gytuno, mae llawer anoddach i gadw'r plant i siarad Cymraeg yn ysgol uwchradd nag yw ni yn yr ysgol gynradd. Yr heriau, mae yna lot ohonyn nhw. Dwi fel yn sôn, mae cydweithio gyda mudiad meithrin yn hanfodol. Mae gyda ni gylch meithrin ar y safle yn yr ysgol sydd yn allweddol i'n niferoedd ni sy'n dod i mewn. Fel wedodd Welsh Ian, mae'n dechrau yn y cartref. A mae'n gorfod, dyna lle mae'n dechrau, a mae lan i ni i herio rhieni hynny wedyn, i sicrhau, i bod nhw'n siarad Cymraeg gyda'i blant nhw, oherwydd nid dim ond bod nhw'n dod i mewn i'r ysgol braidd yn gallu siarad Saesneg, rai ohonyn nhw, oherwydd dylanwadau technoleg ac yn y blaen i gyd, siŵr o fod yn yr un cwch. Ond os ydy'r rhieni'n medru'r Gymraeg yna, bod yna ddyletswydd arnyn nhw a ni, a bod ni'n ymwybodol i bod nhw'n gallu siarad Cymraeg i wneud yn siŵr i bod nhw'n gwneud hynny. Her arall sydd gyda ni yw'r adeilad. I ni mewn adeilad Fictorianaidd, mae niferoedd ni'n tyfu, ni'n trwsor yn ymwneud med dros 360 o blant gyda ni yn yr ysgol, ac eto ni dal yn yr un adeilad Fictorianaidd sydd yn gosod her yn ei hunain. Ewyllus da, dwi'n credu mae llwyth gwaith athrawon wedi cynnyddu ar hyd y blynyddoedd, ac eto ni dal yn disgwyl i'r un ewyllus da yna barhau. Mae'r ewyllus da yna'n dibynnu ar ewyllus da athrawon i sicrhau bod y plant yn cael y cyfleoedd gorau. Ond wedyn ni angen ffeindo'r cydbwysedd yna rhwng y llwyth gwaith a'r disgwyliadau ohonyn nhw, os ydyn nhw am rhoi amser nhw ar rhoi'r holl gyfleoedd yma i'n disgyblion ni. Sicrhau bod e'n iaith fyw, trwy gydweithio gyda'r Urdd a Mentrau Iaith, mae rhaid ni sicrhau bod e'n iaith sydd ddim yn aros o fewn y dosbarth, bod e'n iaith bod ni'n mynd â nhw i bob cwr o Gymru, bod nhw'n clywed acenion gwahanol, bod nhw'n mynd i bob steddfod ac yn y blaen. Mae hynny'n hynod o bwysig, a mae eisiau ni felly fel arweinwyr i newid ein meddylfryd felly, yn sicr gyda'r rhieni. Ac wrth gwrs prynder athrawon, fi'n siŵr yn eith gwawr, siarad llawer mwy, lot fwy profiadol nag ydw i yn beth, ond mae yna prynder athrawon yn wedi cyflenwi o ansawdd uchel trwy Cyfrwng y Gymraeg, mi ni yn gweld hynny. Ac wrth gwrs, un o dylanwadau mwyaf fi'n credu yw'r cyfryngau cymdeithasol. I ni'n brwydro gyda YouTube a'r rhaglenni Americanaidd yma ac yn y blaen. A bethau fel Snapchat a WhatsApp a'r holl bethau yma. Dyna'n heriau ni yn yr ysgol. Ond i fynd yn ôl at y Gymraeg, yna ddywediad enwog iawn gan Rhydwen Williams oedd yn dod o'r cymoedd sy'n gweud nid addurn yw ein Cymreigdod, ond brwydr. Nid difyrwch, ond iau ar ein gwarau. A dwi'n teimlo bod y cyfrifoldeb yna, bod ni ddim di ennill y frwydr eto. A yna dal lot fawr o waith gyda ni'n neud. I ni dal yn brwydro yn wedi gada
Ni dal yn brwydro am ddarpariaeth Gymraeg o fewn y sir. Mae yna dal lot fawr o waith i wneud, felly diolch yn fawr. Sa'n am y lot fwy, da fi ddweud nawr, war y deg i gaf am grynhoi popeth. Pnawn da bawb, Mae'r Jones ydw i, phrifathrawon Addysgol Gymraeg Llangennwyd. Llangennwyd te, y Farilwyd, dyna o le ddaw y Farilwyd yw Llangennwyd, felly mae'n hanesyddol iawn ar gyfer y Gymraeg, ond mae fe'n hefyd yn ardal pentre, mewn ardal diwydiannol, ardal glo, slawer dydd. Mae pobl falle ddim yn cysylltu'r Gymraeg, ond yn debyg i hanes Rhydfelen, fel ni'n gweud y fesyn ath yn dderwen a'r dderwen ath yn dderi, yw y twf yn addysg Gymraeg sydd wedi bod ar draws Cymru, ac yn benodol falle o fewn y de-ddwyrain, yw i weld y cyfle nawr sydd ar gael i bobl cael mynediad at addysg Gymraeg. Mi oeddwn ni awr a 10 munud ar bus i Rhydfelen bob dydd, oedd yn bleserus i fod yn onest, achos ni'n gallu cyflawni gwaith cartre ar y bus, neu copio falle, dylwn ni ddweud. Ond mae rhoi mynediad at addysg Gymraeg yn agor drysau, yn rhoi dewis i bobl ydyn nhw wedi ystyried iaith. A dwi wastad yn meddwl, mae hwnna'n allweddol i ni cael presenoldeb y Gymraeg bod e mewn lle agos i bobl cael mynediad. Gafd cyffwrdd ar y darlun o ran adeiladau, ydyn, mae rhaid i ni cael adeiladau newydd sbon, achos dyna yw'r ffordd ymlaen i sicrhau bod yna gydraddoldeb o fewn addysg a bod pobl yn cael y cyfleoedd yna. Ond mae'n fraint i fi gael fod yn bennaeth ar ysgol, ar dîm o bobl. A mae mantra ni yw tîm llan. Y syniad yna bod pawb yn chwarae rhan allweddol yn yr ysgol. Mae hynny'n golygu ein dysgwyr, ein holl staff, rhieni, llywodraethwyr, a hefyd y bobl tu allan i hynny. Y mudiadau dyn ni'n rhan ohono. Dyn ni'n gweithio'n agos gyda Cydag. Dyn ni'n gweithio'n agos gyda'n prifysgolion ni. Dyn ni'n gweithio gyda Llywodraeth Cymru. Dyn ni'n gweithio gyda Gestyn. Mae yna lu o bobl gwahanol i wneud hynny. Ond beth yw ei fi yw i sicrhau bod pawb yn cyd-dynnu ac yn mynd i'r un cyfeiriad. A ni'n clywed heddi yw llwyddiant y cyfnod eiroedd yno o addysg Gymraeg 60au, 70au, 80au yn golygu nawr mae yna fwy o bobl sydd yn defnyddio'r iaith. Ond beth sy'n nawr gyda ni yw mae yna fwy o gyfleoedd i fyw trwy'r Gymraeg a hefyd i weithio trwy'r Gymraeg. A mae hynny wedi achosi her i ni mewn addysg. O'r blaen, os ydych chi'n siarad Cymraeg, ydy'w sefyll bob dydd, o'ch chi'n mynd i S4C, neu o'ch chi'n dod i ddysgu. Nawr, mae yna gyfleoedd gwych gyda ni, ble ni'n clywed am elusennau yn cynnig gwasanaethau trwy'r Gymraeg. Ni'n gweld busnesau browd o ddefnyddio fe. A dyna beth ni'n gorfod wedyn meddwl yw y defnydd ddydd i ddydd o'r Gymraeg. Un peth dwi'n anghytuno gyda yw'r defnydd o'r term mamiaeth. I rywun sydd yn dod o'r gartre di-Gymraeg, mae rywun wedyn yn cwestiynu oes gynnau famiaeth felly, neu ydy'r Gymraeg yn ail iaith i fi. Na, mae'n iaith dwi'n byw yno. Mae'n holl ffordd o fyw ddydd i ddydd trwy'r Gymraeg, ond i bai bod fi'n siarad gyda'n rhieni. Ac felly mae rhaid i ni feddwl nawr beth mae'r iaith yma yn golygu i bawb, i bob unigolyn. Fel maen nhw'n teimlo bod nhw ddim yn cael byrniadu am ansawdd y Gymraeg, ond i defnydd o'r Gymraeg, a sut maen nhw'n defnyddio fe. Bod nhw yn gallu cymdeithasu, gwrando ar gerddoriaeth trwy'r Gymraeg, caru yn y Gymraeg, beth bynnag maen nhw moyn wneud. Ond bod nhw wir yn teimlo bod e'n iaith nhw. A dyna un o'r pethau o fod yn ardal fel Llangennwyd, ble mae 98% o'r plant yn mynd adre i aelwyd Saesneg, ond mae'r 34% o rieni yn medru'r Gymraeg, bod nhw wedyn yn sylweddoli dyw e ddim yn iaith addysgiadol. Bod e'n iaith maen nhw'n gallu defnyddio ddydd i ddydd. A dyna beth ni'n ceisio wneud yw, dwi ddim yn mynd i fynd ar ôl unigolion am droi i'r Saesneg neu ati, dwi moyn i nhw ymfalchio yna bod nhw yn Gymru Cymraeg. Dyna ddim yn fwy pwysig na
Cymru di-Gymraeg, bod nhw ar adnodd yma falle gallwn ni galw fe, o gallu defnyddio iaith ychwanegol, ond bod nhw wedyn yn dod i ddeall beth yw'r diwylliant yna sydd yn bodoli, bod yna hanes gyda ni, bod yna bethau, bod yna rhywbeth maen nhw'n gallu gweld sydd falle ddim yn rhywbeth maen nhw wedi gwybod amdano'r blaen. A dyna le ni wedi datblygu'r cwricwlwm cynefin yma wedyn i bobl i sylweddoli yna. Nôl at y thema'r dydd o fyw yn Aberdâr. Ond os chi'n byw yn Cwm Cynnon, dim ond un pentre sydd yn Cwm Cynnon sydd ag enw Saesneg. Mae pob pentre arall yn Gymraeg. O Caigarw, Penrhw Ceibag, Gwmaman, Trecynon, dim ond Robertstown. Right? Achos dyna ble oedd, mae'r Gymraeg wedi bodoli yn bob man. A mae rhaid i bobl sylweddoli, dyw e ddim yn newydd i'w hardal oherwydd mae'r ysgol di agor ers 15 mlynedd. Mae wedi bod yna, ond mae wedi bod yn cuddio yn y cefndir. A nawr mae'n amser i ni dynnu fy mas a wneud i bawb sylweddoli mae'n rhywbeth iddyn nhw. Felly, y peth pwysig i fi yw i gael hwnna mewn i mantra'r ysgol i bobl i ymfalchio yn y cyfleoedd yna. A mae digwyddiad fel heddi yn dod â ni ynghyd, bobl sydd gyda'r un angard, sydd gyda'r un drive yna i wneud gwahaniaeth, ond trwy'r Gymraeg yn allweddol. Fi'n gweld wyneb y gyfarwydd yma heddi, ond dwi hefyd yn gweld wyneb y newydd, sydd yn lyflu nawr i allu creu perthynas newydd gyda gwahanol bobl. Ond dwi yn meddwl, ni ar drothwyd diben pan mae yn dod i'r Gymraeg. Oherwydd yn hawdd iawn gallwn ni cwympo oddi ar y glogwyn hon. A fi moyn i ni fod yn ymwybodol trwy gydweithio, mae bob un ohono ni ar ôl i ware yn y dyfodol yr iaith. Sef mae rhaid i ni fod yn ofalus yn y datblygiadau cysga ni, ble mae 'da ni 22 o siroedd yn brwydro i gyrraedd targed. Mae nhw'n teimlo sydd yn jyst yn ystadegau yn hytrach na bod yn ofalus o beth sy'n digwydd pan ni'n tyfu rhywbeth rhy gloi a dyn ni'n methu wedyn cynnwys yr ansawdd. Enghraifft pur hwn yw Ysgol Llanhari. Ysgol Llanhari yn hanesyddol yn bwysig ar gyfer addysg Gymraeg y de-ddwyrain. Ond oherwydd agor Llangynwyd a thynnu 4 ysgol oddi arnyn nhw, Creigia Ffentyrch yn optio mewn i Gaerdydd ac yn ei gadw nhw, Prydfelen yn symud i Pentref Eglwys. Mae wedi golygu bod Llanhari wedi symud o ysgol o 1600 i ysgol o 500. A mae'n anodd wedyn i gynnal yr un arlwy o bethau pan ych chi'n ysgolion bach yn ei gyd i gystadlu yn yr un bobl. So mae'r neges i gen i yw, mae angen i gyd edrych ar beth dyn ni'n neud. So yn ddadlu gynhadledd i cybaca i rôl nhw yn edrych ar gymwysterau a beth yw'r cymwysterau yna sy'n cael eu cynnig. Rôl cymwysterau Cymru oedd bod ni'n datblygu cymwysterau newydd, symud i Cymraeg, lle na iaith yn un cymwyster. Nid oes hawl astudio'r ddwy ar wahân a phethau fel hyn. Y trafodaethau yma ni angen, fel bod pawb yn sylweddoli, mae un polisi yn gallu cael effaith andwyol ar bethau eraill. A trwy ni'n lleisio hynny, trwy ni'n cydweithio gyda'n gilydd, a bod yn ymwybodol o'r pethau sy'n gallu peri-perig i ni, dwi'n gobeithio byddwn ni yn gallu llwyddo i sicrhau bod addysg Gymraeg yn ffynnu, ond yn y pen draw, mae yna fwy o siaradwyr sydd gyda ni, pa bynnag lefel ieithoedd maen nhw, ond maen nhw'n defnyddio fe bob dydd ac yn ymfalchio yn hynny. Diolch yn fawr. Diolch, Mae'r. Deithiais i lan bore yma ac gyrraeddes i chydig bach yn hwyrach achos goches i'n foment fawr o safbwynt y fideo am Gaer Elen. Diolch i ti Gafin am ddweud. Mae pethau bod yn fod yn dyn yn myd addysg gyda llaw achos fi wedi sylweddoli bod fi'n gwisgo'r un siwt heddi ac yn ei gwisgo yn y fideo. Sydd wedi creu chydig bach o embaras ac byddai yn codi yn adre pan byddai'n cyrraedd nôl un o'n ddiwgad gobeithio. David Hughes yw'r enw, pennaeth ysgol Caer Elen. Mae ysgol Caer Elen yn ysgol gyfoed yn Hwlffordd, yn nes i'r Benfro. Ac os buodd sir sgitsofrenig o safbwynt yr iaith, wel sir Benfro yw'r sir yna. Achos mae gyda chi gogledd y sir wrth gwrs ydy sy'n gweithio am blynyddoedd yn ysgol y Byseri, ngogledd y sir yn rhai o'r caranleoedd y Gymraeg ac yn y blaen. Ond pan ydych chi'n croesi llinell Landsgyr yn sir Benfro i'r de, chi wrth gwrs yn croesi i
ardal sydd yn enwog am gael ei enwi yn Little England beyond Wales. Ac mae'n destun balchder bod yr ysgol ers agor yn 2018 wedi cynyddu niferoedd o 389 i bron 900 o blant erbyn hyn. So mae yna dwf aruthrol wedi bod. Ac testun balchder hefyd yw wedynodd rhyw ddatgyd i'r naill ochr ar iet yr ysgol neu ddrws yr ysgol yn ddiweddar a wedodd e wrthai you know what you're doing here, boy? Achos fel aml siarad yn mes i'r benfro. It's a bloody miracle. Ac oedd hwnna yn rhywbeth, chymod, ddim ond cyfeirio falle am yr ansawdd yr addysg, o'n gobeithio, ond cyfeirio at yr iaith oedd e mewn gwirionedd. Ac mae 95% o'n plant ni yn dod o gartrefi di-Gymraeg, ond lle chi'n mynd siarad y byti cenedlaethau fan hyn, le mae'r Gymraeg wedi cael ei cholli wrth o un genedlaeth i'r llall, dwi'n Gymraeg eriod yn hanesyddol wedi bod na. Ac mae'n un ymfalchio wedyn bod y gymuned wedi ddangos gymryd o hyder yno ni, a mae'n gyfrifoldeb anferth ar yr ysgwyddau i fel pennaeth wrth gwrs, a'r tîm addysgu o safbwynt cefnogi taith iaith a'r continuum iaith na ar gyfer y plant yna yn yr ysgol. Pan nhw'n dechrau yn y cylch meithrin, mae'n y cylch meithrin ar y safle gyda ni, a wedyn yn mynd reit trwy'r ysgol, a nes bod nhw'n cyrraedd 15 oed, achos ysgol pob oed 3-16 yw Caerelen. A beth sydd yn hynod o braf, pan ni'n edrych ar yr agwedd o gynllunio gyfer y continuum yma, y plant yn yr ysgol sydd yn mynnu bob blwyddyn bod hybu Cymreigdod a datblygu sgiliau'r Gymraeg yw'r blaenoriaeth air yn cynllun gwella ni. A mae'r plant wedi perchnogi hynny, mae'n rhywbeth arall sy'n golygu bod yna gyfrifoldeb enfawr yna i gefnogi'r plant yna. Ond dwi'n mynd i gyfeirio falle 3 peth i ni teimlo sydd angen i ni ystyried fan hyn, achos fel o Mae'r a wedi dweud, mae'r system eco sydd gyda ni, a'r ffordd ni'n cydweithio ac yn cydweithredu, yr holl bartneriaethu sydd yn digwydd i gefnogi'r Gymraeg. Mae rhaid bod system eco yna'n system sydd yn dyn ac yn gryf, ond mae yna gonsern o safbwynt bod y system eco yna yn fregus am sawl reswm, a mae wedi cael ei gyfleu sawl waith yn ystod y gynhadledd heddiw. Mae'n bwysig bod ni yn sylweddoli hynny ac yn realistig iawn hefyd o safbwynt yr heriau i wynebu. Ond mae yna digon o feddyliau craff yma, beth ni'n arbennig o dda fel Cymru Cymraeg a Cymru Di-Gymraeg hefyd i ryw raddau, yw i ddod lan y datrysiadau ac i feddwl yn creadigol. A gobeithio, os nad oedd dim byd arall mas o gynhadledd yma heddi, yw bod ni'n cydnabod yr angen i ni feddwl yn creadigol, meddwl mewn ffordd gwahanol o safbwynt sut ydych chi'n gefnogi'n gilydd. Ond yn ôl at y pwynt ysgol pob bod, ac mae hwn hefyd, o'n i'n teithio lan trwy Gymru heddi o'r de o'r Llewyn, ac yn rhyfeddu ac yn syni ac yn falchio yn ynghenedlu ac yn y blaen. Ond hefyd meddwl am, bod dwi'n gyrru trwy pentrefi a'r trefi yma, a sylweddoli'r heriau felly mae rhai o'r ysgolion yn y pentrefi a'r trefi yna yn mynebu ar sawl lefel. A mae'r model ysgol pob oed yn datrysiad creadigol sydd yn ffeithio yn farn ni, yn wedyn rhai o'r cymunedau mwy gwledig. Achos o safbwynt y continuum ar daith iaith yna yn ysgol Caerelen, mae cael yr athrawon i weithio dan un to, ac dwi yn ffodus iawn o gen i adeilad newydd sbon, a bod yna bwynt gwleidyddol pwysig fyna hefyd o safbwynt a ddasrwydd yn adeiladau ni ar gyfer addysg yn yr 20 a'r cwricwlwm i Gymru hefyd. Ond beth mae'n caniatáu i wneud, pan mae athrawon uwchradd a athrawon cynradd yn gyd o dan yr un to, yw bod nhw'n gallu cydweithio a dysgu oddi wrth ei gilydd. A mae hynny'n amrysiadwy o safbwynt gynllunio iaith. Achos mae'n athrawon uwchradd hi yn dod yn ymwybodol o'r hyn sydd yn digwydd yn y cylch meithrin, yn y derbyn ac yn y blaen. A mae'n athrawon cynradd ni hefyd wedyn yn datblygu dealltwriaeth dwfn o beth yw pen y daith o safbwynt beth sydd yn digwydd yn yr uwchradd hefyd. A mae'r cydweithio yna ar lefel proffesiynol mor werthawr ac yn helpu sicrhau bod yna gysondeb. A wedai rhywbeth wrthoch chi, cefn di'r uwchradd sy'n gen i, nes i tar cynradd ac pan o'n i gyda dosbarthebau cynta a dweud nhw, os o'n nhw'n ymddwyn fel plant, o'n i'n mynd i drin fel plant, o'n i'n gwybod mae felly ar gyfer yr uwchradd dylen ni fod yn arbenigo. Ond beth bynnag, mae hwn i'r cyfeillion cynradd sy'n ma, ddysges i mwy yn hanner awr yn y cyfnod sylfaen mynd ar derbyn yn ysgol Caerelen, ac yn ei wneud mewn blynyddau.
o wneud yr un beth yn yr uwchradd. Ac dwi wedi mynnu felly, achos dwi'n gweld popeth yn y plant na am 5 mlwydd oed, fi moyn gweld yn y dysgwyr, pan maen nhw'n 11 mlwydd oed, chwilfrydedd, meddylfryd, twf, cariad at iaith, awydd i weithio mewn grwpiau gyda'i gilydd ac yn y blaen, jyst yn angerddol am bob profiad maen nhw'n gael. Felly fi wedi mynnu bod yn athrawon uwchradd i mynd lawr i weld beth sydd yn digwydd yna ac yn dysgu. Nawr, gan golygu bod blwyddyn 11 yn canu ac yn ailadrodd ei gymec yn y blaen y ddifed draw, sy'n bydd yn bod yn hynny, wedi gwir, ond mae yna dealltwriaeth mwy soffistigedig o beth sydd yn digwydd reit ar draws yr ysgol. A mae hynny'n adeiladu ymddiriedeth yn eitha staff, ond hefyd ymddiriedeth o safbwynt y plant bod i gyd ar yr un daith iaith gyda'n gilydd. A mae hynny yn bwysig iawn o safbwynt codi hyder. Yr ail beth wedyn, ac mae hwn mae sawl gyfeiriad at sefydlu canolfan y iaith ar elfen yma drochi yn y bil addysg. A mae gyda ni ganolfan iaith, a dwi'n ymfalchio hynny. Ni'n siarad ti partneriaethu gyda'r Awdurdod Addysg yn Sir Benfro, tipyn o weledigaeth o safbwynt ariannu'r ysgol i sefydlu canolfan iaith. A mae yna 100 o blant, mae'r ysgol yn gyfarfod newydd, mae yna 100 o blant wedi trosglwyddo o cyd-destun addysg cyfrwng Saesneg i ysgol Caerhelen yn llwyddiannus. Dim ond un plentyn sydd wedi mynd nôl i addysg cyfrwng Saesneg. Oedd y plentyn na wedi ymuno yn hymor pasg ym mlwyddyn 6, a oedd yna'n big asgu wedi gwir. Ond, roedd i'r cyfle. A llynedd, oedd y plant na'r ganolfan iaith, rhai ohonyn nhw'n siarad ar y fideo yna gyda llaw, a byddwch chi byth yn meddwl bod hynna wedi cael ei trochi a wedi dod i cymunediad i addysg Cymraeg ym mlwyddyn 5, mlwyddyn 6, rai mlwyddyn 7 hyd yn oed hefyd. Ac mae'n bwysig bod y canolfannau iaith yn ymestyn mewn i'r uwchradd gyda llaw, i teimlo'n gryf ynglyn â hynny i'r ymynediad i bawb, yr heriau sydd yn gysylltiedig, a mae'r ariannu staffio nhw'n gywir wrth gwrs. Ond mae'r canolfannau iaith fi'n credu yn fodell lle fod yn cael ei esblygu ar draws yr awdurdodau addysg ac oedd yn sicr yng Nghaerhelen mae'n destun o falchder enfawr ac yn lwyddiant. Oedd yna blant cyntaf gyda ni'n mynd trwy tygau llynedd, a nifer ohonyn nhw wedi bod trwy ganolfan iaith ac yn cael graddau A ac A sêr yn llen Gymraeg tygau ac o'n i'n ymfalchio yn hynny o beth. Wedyn o safbwynt addysgeg, ac mae yna gyfle gwych dyn ni gyda'r cwricwlwm, a oes bach, mae rhaid i'r cwricwlwm a'i lwyddo. Mae yna gyfle gwych gyda ni, ac bydd e'n destun gwarth y cenedl yno ni, os nad o'n ni'n sicrhau bod y cwricwlwm yn llwyddo. Mae'r dewrder wedi bod, mae'r benefriad y dewr, mae'r fuddsoddiad wedi bod, mae rhaid i ni gael ei lwyddo. Ond i gael y lwyddo, mae rhaid i gael yr addysgeg yn iawn hefyd. Ac un o'r pethau o'n i wedi sylwi, os nifer o flynyddoedd, mae'n gweithio mewn cyd-destynau gwahanol safbwynt y sector addysg. Wedyn yn y sector uwchradd, mae plant uwchradd yn eitha safi. Ac mae'n rhaid i ni osgoi senario le maen nhw'n gallu lliwio ac yn mynd trwy dyrnod ysgol mewn y lai, heb orfod defnyddio eu Cymraeg mewn gwirionedd, a chredwch ni beidio, mae'n digwydd yn fwy aml nag i ni'n feddwl. Ac fan hyn wedyn, mae'n rhaid i ni sicrhau o safbwynt y sgiliau llefaredd yna, mae'r medredd allweddol, a daeth ni yn y man, a'r llefaredd yna, mae'n ddyletswyr yn athrawon ni i gynllunio'n bwrpasol yn bwriadus i wneud yn siŵr bod nhw'n clywed y plant yna yn defnyddio'u Cymraeg bob dydd yn ei gwersi nhw. A pidwch gadael y plant yma i fynd trwy'r diwrnod heb ddefnyddio'u Cymraeg. Bod nhw'n clywed y ddod yn Gymraeg, athrawon, gwasanaethau ac yn y blaen, ond ydyn nhw'n defnyddio'r Gymraeg. Ac unwaith eto, dysgu o'r canradd yn hyn, le maen nhw yn hyderus ac yn hapus, fel o Gafin yn dweud, i ddefnyddio'r Cymraeg mewn sefyllfa grŵp, mae rhaid mynnu a cael y reolau air mewn lle i barhau gyda hynny. Ac dwi'n credu unwaith eto bod y cwricwlwm yn mynd i fod yn cynnig cyfle i ni fan hyn. Mae yna ffocws ar effeithioledd y dysgu ar draws Gymru. Mae James Mannion wedi bod yn gweithio gyda sawl awdurdod, ac wrth gwrs mae ein cyfeirio ar agwedd allweddol yna o lafaredd, ac felly mae yna gyfle gyda ni i edrych mewn i'r gwaith ymchwil yna ar theori ac i dreialu bethau yn y dosbarth a chreu'r hinsawdd fel arweinwyr sydd yn cynnydd athrawon i arbrofi gyda hynny. Dyn nôl wedyn at y medre, wedi gweud, mae'r cwricwlwm, allweddol bod ni yn llwyddo,
Ond mae rhaid i ni gael ffocws di-gyfaddawr ar y medre yna, ar medre yn Gymraeg, y darllen ysgrifennu a'r gwaith llafar yna. Ac fan hyn mae rhaid i ni sicrhau ein bod ni'n cydweithio gyda'r partneriaid i gyd i roi'r cyfleoedd yna sy'n ysgogi'r plant i ddefnyddio sgrill llafaredd, ysgogi'r plant mae i ddarllen ac ysgogi'r plant mae i ddatblygu eu sgiliau ysgrifennu. A fan hyn mae rhaid i ni gydweithio yn graff gyda'n gilydd. A diolch byth am y mentre, diolch byth am yr urdd gyda ni lawr yn ysgol Caerhelen, achos maen nhw'n gwneud gwaith arloesol. diffyg capacity a'r niferoedd i gefnogi, maen nhw'n gwneud gwaith gwych o hynny y beth. Nawr, os safbwynt yr heriau yn nes i Benfro, yr un her ac mae'r ddau yma wedi cyfeirio atyn nhw, o safbwynt Llywyd y Gymraeg yn y gymuned. O'n i'n sôn o'r system eco a'r ddyletswydd sydd arno ni i sicrhau bod y plant yma, bod y daith iaith yma ddim yn gorffen pan maen nhw'n gorffen yn yr ysgol. Ac yn Sir Benfro mae yna datblygiadau hynod o gyffroes, o safbwynt y porthladd rhydd, a'r buddsoddiad sy'n mynd i fi mewn i egni adnewyddadwy ac yn y blaen. A beth dwi'n moyn yw bod plant sydd wedi bod trwy'r system addysg yn ysgol Caerhelen yn gweld y cyfleoedd economaidd i weithio, i aros yn Sir Benfro ac yn y blaen, ond bod y Gymraeg a'r sgiliau dwyieithrwydd am yn ei fod yn berthnasol i'r gweithle maen nhw'n mynd i fynd iddo fe. Ac mae hwnna yn her ac yn sialens i ni gyd. Ond dwi yn berson hynod optimistaidd, ac fi'n credu os gallwn ni barhau i gydweithio gyda'n gilydd, fe wnewn ni lwyddo, achos fel ni'n gweud, yn dod nôl at geiriau at y cyn ar iet. What you're doing here, boy, is a miracle. Diolch. A dyma fi'n anola ar ôl y gwir yma. Dwi ddim yn dod o Bedar, neu dorri ar hwnna, dwi'n dod o Abersoch. Ac mae'r ysgol bach yr Abersoch yn golygu cymaint i fi, a mor drist gen i feddwl bod yr ysgol bach yna wedi gorfod cau yn eitha diweddar yn y flwyddyn dwytha. Ond bellach, dwi yn gweithio yn Prifysgol Bangor, a heddiw mae'r sector AGA, sef addysg gychwynnol a thrafod, yn cael y gradeiad slot yn y gynhadledd. Ond wch chi beth, da ni wedi arfer derbyn y pethau sy'n dod trwy'r system i gyrraedd ato ni. Trwy'r continuum iaith pa ddaw hwnnw yn ni sydd yn derbyn eich cynnyrch chi. Ond ni diwedd y daith ydi o wrth gwrs, ond dechrau'r daith i'r rhai sydd yn dymuno fod yn athrawon. Boed o'n cynradd, yn uwchradd neu trawsgyfnod. A mae Prifysgol Bangor hefo peilots trawsgyfnod sydd yn creu, da ni'n galw nhw'n athrawon hybrid, a dwi'n cytuno 100% efo Dafydd, efo cysondeb na maen nhw'n weld. A pan mae'r myfyriwr yn mynd o'r cynradd i'r uwchradd, mae o fel maen nhw'n dweud, daunting, beth dwi'n mynd i wneud. Wch chi beth? Mae bron bob un ers 4 mlynedd yn dweud, rhy ddath di'r de. Oherwydd bod yr addysgeg yn gyson, ond bod nhw yn ei gymhwyso fo mewn ffordd arall. Dwi wedi cael cais gan Feleri i feddwl beth yw'r rôl y partneriaethau addysg gychwynnol a thrawon. Dwi ddim am sôn yn benodol am Brifysgol Bangor drwad a thro trwy'r trwch, oherwydd mae yna partneriaethau eraill yma yn ymhlith ni heddiw. Da ni'n un o 6 partneriaeth. A dwi'n arafu, wythnos dwytha, oeddwn ni'n un o 7 partneriaeth. A da chi gyd yn deall y cyd-destun gwleidyddol sy'n tu ôl i hwnnw, neu fiwrocratiaid sy'n tu ôl i'r cael y partneriaeth yna. Dwi'n ôl at hwnnw yn y man. Ond be di'n rolau ni fel partneriaeth i hybu, i wneud yn siŵr bod gynnon ni athrawon fydd yn gallu bod yn Caerhelen, fydd yn gallu bod yn Llangolwyd ac yn Llwyn Celyn. Dyna di'n rôl ni. Ond mae'r rôl hefyd yn sicrhau bod yr addysg cyfrwng Cymraeg yn ei le. Ac mae yna arweinyddion y Gymraeg sy'n perthyn i'r partneriaethau sydd yn cydweithio hefo fi ar draws Cymru yma heddiw. A dwi'n siŵr bod nhw'n cytuno, na'r rôl gyntaf ni ydy cyflenwi yr athrawon Gymraeg i'r sector cynradd, uwchradd, trawsgyfnod ac yn y blaen. Yr ail rôl sydd ganddo ni ydy sicrhau bod sgiliau y myfyrwyr yna, neu'r
yn safonol, neu bod nhw'n cael eu cyfri fel ddudodd un yn fan hyn. Beth bynnag o'i haith nhw, bod nhw'n gyfrwng Saesneg neu'n gyfrwng Gymraeg, bod nhw'n gallu yr iaith cyn bellad ag yr gallan nhw pan da ni yn eu trosglwyddo nhw drosodd. Felly mae gweithio ar sgiliau llafar darllen y sgwennu ar lefel yr athro yn bwysig iawn o ran rôl unrhyw partneriaeth agor. Mae'n bwysig hefyd yn bod ni yn cyflwyno'r addysgeg briodol o safbwynt sut maen nhw'n deallu hyrwyddo sgiliau llythrennedd plant a pobl ifanc. Ond hefyd bod nhw'n defnyddio'r Gymraeg eu hunain. A'r mantra sydd ganddo ni yn Brifysgol Bangor ydy y 3 gair yma sy'n gyrru ni. Cyfathregwyr. Yda ni creu myfyrwyr a throgyswll sydd yn gyfathregwyr yr iaith, sydd yn hyrwyddwyr yr iaith, sydd yn ddefnyddwyr yr iaith. A mae'r 3 phen yna yn cyd-fynd â be mae'r cyfeillion ni wedi dweud o blaen i mewn ffordd. Yda ni yn creu rei sydd yn defnyddio yr iaith, a bod yn athrawon ni yn mynd allan yna i'r wahanol sectorau, yn hybu y Gymraeg a'i defnyddio hi ar y coridorau tu mewn, tu allan i waliau yr ysgol. O ran llwyddiannau neu arferion da y partneriaeth a partneriaethau agos sydd wedi mewn golwg yma'n hyn, mi ydyn ni'n partneriaethau sydd wedi gorfod gwynebu newid yn gyson iawn iawn. O safbwynt y meistri sydd ganddo ni, boed yn estyn, Cyngor Gweithlu Addysg a hefyd yn prifysgolion yn hynna. Mae yna heriau yn trio gwasanaethu mwy nag un meistr. Ond y llwyddiannau yn ôl estyn mewn adroddiad diweddar o safbwynt y Gymraeg oedd y gobaith yn bod yn athrawon ni sy'n mynd allan ar ran, bod dros 70% ohonyn nhw wrth gael eu holi, efo llais yn hynny'n bwysig iawn, yn dweud bod nhw wedi cael ei hyfforddi dda o safbwynt wella i sgiliau personol, o ran gwybod sut i ddefnyddio'r iaith tu allan tu mewn i'r dosbarth. Bod nhw hefyd yn gwybod sut i ddatblygu llythrennedd plant. Felly mae hwnna'n rhywbeth cyffredin sydd rhwng bob un partneriaeth ar draws Cymru gyfan. Mae'n dillian ni wedyn yn wahanol o drio, fel udodd Jonathan Estyn bore yma, o gael rhywun sydd yn siarad Cymraeg, ond wedi dilyn eu cwrs addysg gychwynnol athrawon yn Saesneg i bontio i fod drosodd. Mae hwnna'n her i ni, achos mae nhw'n dros 19 oed, neu mae nhw'n dychwelyd yn ôl at gyda nhw ddim hyder i ddefnyddio'r Gymraeg. Sut ydym ni'n pontio nhw? Sut ydym ni'n dweud, fel udodd Jonathan Craig, gei di wneud newid y gwrs os wyt ti'n neud o trwy gyfrwng y Gymraeg? Ydy, mae siŵr bob Prifysgol Bangor wedi dweud hynny, di troi'r chi peneli rhywun. Ond mae yna systema ar draws y partneriaethau sy'n gwneud hynny yn systematig hefyd drwy systema pontio ac ati. Mae'n arferion da hefyd ynglyn â defnyddio'r Gymraeg, ynglyn â sicrhau bod yn athrawon ni yn gwybod sy'n mynd allan i'r proffesiwn. Ia, mae eisiau defnyddio'r Gymraeg yn Glanllyn, hefo'r mudiadau, mentra iaith ac ati, a da ni'n cyflwyno y math yna o fywyd diwylliannol iddyn nhw ar draws bob un partneriaeth. Symud chydig bach gwahanol, un o'n rolau ni hefyd ydy ymchwil y maes addysg cyfrwng Cymraeg. Sonwyd yn hyn gynnar rwan am waith ymchwil yma'r addysg drochi do Dafydd. O dyna'r math o beth i ni edrych ar y Brifysgol ym Mangor. Mae gennym ni ymchwil rhyngwladol byd-eang trwy Athro Enlli Thomas o safbwynt gwerthu addysg dwyieithrwydd, be sy'n mynd ymlaen yng Nghymru, ac wrth gwrs mae yna gyfeillion eraill yn y partneriaethau eraill sydd yn gwneud yr un fath ag Enlli hefyd. Da ni'n gweithio hefyd fel partneriaeth addysg gychwynnol athrawon i sicrhau yn bod ni'n hunan yn edrych am ymchwil fydd yn gwella addysgeg a chysondeb addysgeg, fel oedd Dafydd yn sôn, ynglyn â llythrennedd ac ati. Da ni'n gweithio hefo'r consortia gwe gobeithio am fwy o amser o hyd mewn cyd-destynedd wahanol efo ein llais ni. Chi'n sôn am llafaredd. Mae llafaredd yn bwysig, ac mae ein llais ni
yn fwrdd rhagweithiol iawn, rhyngweithiol iawn, sydd yn cynnwys y consortia, yr ysgolion bob sector, sydd yn cynnwys ymchwilwyr sy'n gallu gwerthuso y prosiect, a hefyd ymarferwyr, fel bod fi hefyd yn dweud, dyma'r arfer dda i ddweud wrth mentoriaid iaith, dyma nhw'n chi gyflwyno hwn i'n darpar athrawon ni, fel bod nhw ddim yn dysgu ar ôl y coleg, ond bod nhw'n gwybod cyn mynd bod na continiwm yna. Y peth bwysica dwi'n meddwl sa Caerdydd, Partneriaeth Caerdydd, Dewi Sant, ni'n hunan, Brifysgol Agored, De Cymru, Abertawe, sa ni gyd yn gytun un am goll. Na un o'r pethau bwysica, da ni wedi gorfod cael y siec, os liciwch chi, fel darparwyr, ydy gorfod gweithio mewn partneriaeth hefo'r bobl sydd o'n gwmpas ni, yn ysgolion, yn fudiadau iaith. A dwi'n meddwl bod ni yn gorfod gwneud mwy fyth efo'r cysgas hefyd. Bod wneud yn siŵr bod cysga pawb ddim yn cysgu, ond bod pawb o gymryd rhan yn y cysgas. A dwi'n meddwl bod y partneriaeth yna'n bwysig iawn, iawn, yn ffordd da ni yn strwythuro yn cyrsia. Nid cwrs yn y coleg ydi o, ond mae'r athrawon yn helpu ni ddylunio'r cwrs. Maen nhw'n gwybod beth nhw'n wneud yn y coleg sy'n ei cymhwyso fo wedyn. Mae o'n partneriaeth tyn iawn o safbwynt cynnwys, o safbwynt y mentora, a'r dulliau mentora, sydd i ddeffro'r Gymraeg ynddyn nhw. Ond oes, mae gynno ni heria. A mae'r heria, os gael feintio dweud, yn un cyntaf ydy'r her yma sydd ganddo ni fel partneriaeth aga, bod ni'n gwasanaethu mwy nag un meistr. Pan da ni'n dylunio cwrs, mae'r rhaid i ni sicrhau bod ni'n ymwneud â y Gymraeg ac ati ac sut i ddatblygu unrhyw athro oed y tu allan i ddiala'r Gymraeg ac ati, bod nhw'n gwneud yn siŵr bod y partneriaeth yna yn gofalu yn bod ni'n cydweithio hefo'n gilydd. Ac ella bod ni'n crwydro yn fan hyn. Ond yr hyn sydd gen i dan sylw ydy, cofiwch bob amser bod yr heria yna yn heria sy'n wedi dynnu carpad o dana ni weithiau. Mae gennym ni cyngor y gweithlu addysg sydd yn edrych ar ôl yr her yda ni o'n compliance. Mae gennym ni estyn sy'n edrych ar ôl ni o safbwynt safona. Ac os ydy'r cyngor y gweithlu addysg yn tynnu'r carped yna, does gynnon ni ddim cwrs. Nid Prifysgol Aberystwyth oedd y bain am golli cwrs y fforddi yr wythnos dwytha, ond y system. Mae'n her. A'r her dwi'n ofyn amdano fa fama di Llywodraeth Cymru ydy roi cynhaliaeth i'r partneriaeth hefyd. Pa ma'n anghenion, pwy sy'n cefnogi ni. Pa ma'n anghenion hefyd, oes na le i ni gael ymestynniad ar achrediad, nid ar hyn o bryd. Ond nhw'n fwy hyblyg, achos mae'n garreg egar iawn iawn yn ardal ysgolion Aberystwyth, a'r ardal yna i gyd, mae'n golled fawr i addysg gyfrwng Gymraeg. Felly mae hwnna'n her. Da ni'n gwasanaethu mwy nag un meistr. I crwtio'n dwi'n llall, synwyr gyffredin. Ac oedd ti'n sôn, di'n myfyrwyr ni yn ei glan, dyn nhw'n dŵad yn neud yn illtir arall. Falla wir, maen nhw'n gynnyrch o bosib bod nhw yn bobl sydd yn meddwl am eu lles nhw eu hunan. Y bag for life sydd ganddyn nhw. Di job for life i mor bwysig. Bag for life. Sut maen nhw yn llesol yn eu gwaith nhw. Ond i droi ar ben i murad, pan maen nhw'n dod yn ôl at ni at y coleg, unwaith yr wythnos, neu bob hyn a hyn ar ôl y pas, neu newydd fod efo ni rwan. Sut mae'n mynd? Thrawon yn dweud, pam wyt ti'n mynd i wneud y job yma? Chi, dwi'n penthos Wednesday. Ti'n waith marcio, forget it, chi mynd allan o Saddleboy, wedyn allan trwy'r drws ac maen nhw'n dweud yr un narratif, 21 diwrnod, tan hyn a hyn o amser gyd i wyliau. Wel, mae yna neges yma yna. Pa narratif da ni yn ei roed fel athrawon sy'n gweithio? Eisiau newid y narratif yna. A be fydda i yn gwneud? O reit, iawn ti di clywed hynny. Fe tyri oed nhw'n dweud.
sydd wedi gwneud i chdi dician pan oeddech chdi yn yr ysgol? A dyma be oedd yr ei diweddara gas i mis Ionawr. Dyma nhw'n gwneud nhw dician. Chbo be nath un hogyn bach yn blwyddyn 7 dweud, Miss, your Welsh lesson is like a Nintendo game. It's brilliant. When's the next game, miss? Ac o hwnnw, o'n i'n teimlo yn ei ar dop y byd, y well na pasio holiad gradd a hefyd lefel A. Y syniad na bod ti wedi deffro y Gymraeg yn y plentyn yna, bod y Gymraeg gyfystyr a Nintendo game. Un arall yn dweud, nath a blentyn ata ni ferch tro yma a dweud, Miss, da chi'n gwybod Manon a Steffan a Ross? Ia, meddai, be am dan hynny? Wel, mae'n siŵr nhw'n best o net, mae'n besties ydy, i wneud straeon o da chi newydd i wneud. Asg, maen nhw'n cool ydy. Dwi'n perthyn i gilydd? Na, chdi'n un person. Oh, she's class then. Not class. Ia? O, mae fi'n Daithi, camgymeriad llwyr. O, pan sa ti wedi dysgu na un awdures ydy? O, wawr, nath nhw'n mwynhau stori Manon Steffan Ross. A dwi'n ma Powell yn tu Powell yn nhw'n dweud. Hwna'n yn bwysig i mi. Felly, dyna chi'r math o natur da ni angen ei greu. Be sydd wedi tician chdi heddiw pan yna athro newydd yn dod ata chi? Codwch chi clona nhw. Ysgol, ti wedi gwneud gwirthiau'n fanna. Math yna o sgwrs maen nhw eisiau i glwad. Dyna'r naratif sydd angen ei newid. Yn nhw ydy'r pobl sy'n mynd i recrwtio mwyn i ni. Achos yn nhw ydy'r burin ffres TikTok sydd yn mynd i ddenu mwy o athrawon a sy'n mynd i roi hyder i eraill i ddod yn y maes. Wrthos dwytha, o'n i mewn ysgol partneriaeth Caerdydd yn edrych ar athrawes ifanc. A dyma be ddidodd hi. Gwawr, dwi'n gwneud y cwrs yma, yn meddwl bod o'n galad, mae o'n werthol, barod i fynd ym milltir arall, mae yna rei yna, ond ca roed yn nôl i'r ardal be dwi wedi gael yn yr ysgol o ran diwylliant ac iaith. Ac o'n i'n feddwl o wylod i chalon. Pobl fel yma ydy'n hysbysebion ni ar ddwy droed i werthu y proffesiwn. Felly, oes mae yna waith recrwtio, defnyddiwn ni y bobl ifanc yma, newidiwn ni y naratif. Dwi'n cloi ar hyn, mae yna hefyd un peth sydd yn codi'n halon ni ydy heddiw. Dwi rioed ys pan dwi yn y proffesiwn heb gael pawb sydd yn ymwneud â'r Gymraeg mewn un lle, neu'n cynrychioli y Gymraeg. Ar wahanol sectorau, cynradd, uwchradd, trawsgol, gyfnod, cyfac, cymwystera, a mae'n gweithio'n galad. Mae nhw'n newid tygau. Hefyd cofiwch i ddod â pethau'n gynhwysol, i ddod â llyfrau darllen sydd yn helpu'r math o blant gwybod ni'n y fideo gyna. Mae pawb yn ni hefo'n rhan. Ond mae'n brwydr, fel ydodd Gafin. Efo Gafin yn sôn am brwydr, a dwi'n gobeithio bod hon yn grochen Hyrwyddo'r Gymraeg. Achos pan oedden nhw'n mynd i mewn i'r grochan yna, oedd nhw oedd yn adwylio, ond mynd yn ôl i faes y gag yn gwffio drosodd a throsodd, ond cofiwch, doedd yr un o'n nhw yn gallu siarad. Neb yn gallu siarad yr iaith. Chydig yn ôl, o'n i'n darllen am dair arall. Sef, o'n i'n wedi gweld amdano fo, deud gwir, gwylydd i ni, yn y Mabinogi. Pair llawnder. Be di pair llawnder? Wel, oedd y pair llawnder oedd lle nhw'n rhoi cynhwysion i mewn yn y pair. Oedd yn addas das i flas y bobl oedd o gwmpas y bwrdd. A dyna da ni angen i greu yn fan hyn o bosib. Y pair llawnder yna. Mynd yn ôl i bartneriaeth agor. Da ni'n gorfod gweithio mewn partneriaethau. A mi o hwnna i'r cyfeiriad cywir. Y gobaith gen i rwan a'r her ydy gofyn i Cyngor Gweithlu Addysg am yr ychrebiad i fod yn
cwmpas y bwrdd, y pair llawnder, yn y lle iawn, yn Aberdaron, lle mae angen math arbennig o fwyd i fwydo yn y crochan mwyn gwneud i'r Gymraeg ffynnu. Bod y cysgas yna, bod yr awdurdod o gwmpas y bwrdd, bod y partneriaeth aga, bod yr ysgolion yna, bod y mudiadau yna. Mae yna rhyw gynhwysion arbennig i'r ochr yna yn Aberdaron. Ond os awn ni i partneriaeth pwynt, ydym ni hefyd yn anfon y myfyrwyr yna, mae'r pair llawnder yna'n wahanol, achos mae'r proffil iaith yna'n wahanol, mae'r cynwysion, mae'r cysga yna isio yn wahanol. Dyna'r math o partneriaeth da ni angen, a dyna'r math o partneriaeth dwi yn teimlo yn hynod gynhyrfus y bod ni wir rhagweithiol mewn partneriaeth addysg gychwynnol a thrawon. Sy'n y bon, fynd i'r un lle